Climb onto the tree. Climb onto the tree. 木に登って、Put the book onto the shelf. Put the book onto the shelf. 本を棚に置いて、Step onto the bus. Step onto the bus. バスに乗り込んで、Throw the ball onto the grass. Throw the ball onto the grass. ボールを草の上に投げて、Get onto the swing. Get onto the swing. ブランコに乗って、Climb onto the slide. Climb onto the slide. 滑り台に登って、Put the toys onto the table. Put the toys onto the table. おもちゃをテーブルの上に置いて、Jump onto the mat. Jump onto the mat. マットにジャンプして、Sit onto the chair. Sit onto the chair. 椅子に座って、Step onto the sidewalk. Step onto the sidewalk. 歩道に乗り出して、Climb onto the rock. Climb onto the rock. 岩に登って、The moon is distant from the earth. The moon is distant from the earth. 月は地球から遠いです。I can see a distant mountain. I can see a distant mountain. 遠くの山が見えます。The stars are very distant. The stars are very distant. 星はとても遠いです。The beach is a distant place from here. The beach is a distant place from here. ここからはビーチが遠い場所です。The sound of the train is getting distant. The sound of the train is getting distant. 電車の音が遠くなっています。I have a distant cousin who lives in another country. I have a distant cousin who lives in another country. 他の国に住んでいる遠いところがいます。The castle is located in a distant land. The castle is located in a distant land. お城は遠い国にあります。The distant thunder scared the dog. The distant thunder scared the dog. 遠くの雷が犬を怖がらせました。The distant past seems like a different world. The distant past seems like a different world. 遠い過去は別の世界のようです。We went on a trip to a distant island. We went on a trip to a distant island. 遠い島に旅行に行きました。The bird flew away into the distant sky. The bird flew away into the distant sky. 鳥が遠くの空に飛び去りました。The astronaut gazed at the distant planets. The astronaut gazed at the distant planets. 宇宙飛行士は遠くの惑星を見つめました。The princess rode in a beautiful carriage. The princess rode in a beautiful carriage. お姫様は美しい馬車に乗りました。The carriage was pulled by two horses. The carriage was pulled by two horses. 馬車は2頭の馬に引かれていました。The carriage driver wore a fancy hat. The carriage driver wore a fancy hat. 馬車の御車は派手な帽子をかぶっていました。The carriage had a velvet interior. The carriage had a velvet interior. 馬車の内部はベルベットでした。The carriage wheels were made of wood.
The carriage wheels were made of wood. 馬車の車輪は木でできていました。The carriage had a golden trim. The carriage had a golden trim. 馬車には金の装飾がありました。The carriage ride was bumpy. The carriage ride was bumpy. 馬車の乗り心地はゴツゴツしていました。The carriage stopped in front of the castle. The carriage stopped in front of the castle. 馬車は城の前で止まりました。The carriage had a glass window. The carriage had a glass window. 馬車にはガラス窓がありました。The carriage was decorated with flowers. The carriage was decorated with flowers. 馬車は花で飾られていました。The carriage had a comfortable seat. The carriage had a comfortable seat. 馬車には快適な座席がありました。The carriage ride was a lot of fun. The carriage ride was a lot of fun. 馬車の乗り物はとても楽しかったです。The announcer on TV told us the weather forecast. The announcer on TV told us the weather forecast. テレビのアナウンサーが天気予報を教えてくれました。The announcer announced the winner of the competition. The announcer announced the winner of the competition. アナウンサーがコンテストの優勝者を発表しました。The radio announcer gave us the latest news. The radio announcer gave us the latest news. ラジオのアナウンサーが最新のニュースを伝えてくれました。The announcer introduced the next song on the radio. The announcer introduced the next song on the radio. アナウンサーがラジオで次の曲を紹介しました。The sports announcer described the exciting goal. The sports announcer described the exciting goal. スポーツアナウンサーが興奮するゴールを説明しました。The game show announcer asked a question to the contestants. The game show announcer asked a question to the contestants. クイズ番組のアナウンサーが参加者に質問をしました。The announcer on the train announced the next station. The announcer on the train announced the next station. 電車のアナウンサーが次の駅を案内しました。The announcer on the airplane gave safety instructions. The announcer on the airplane gave safety instructions. 飛行機のアナウンサーが安全説明をしました。The announcer on the bus told us about the upcoming stops. The announcer on the bus told us about the upcoming stops. バスのアナウンサーが次の停留所について教えてくれました。The announcer at the stadium announced the start of the game. The announcer at the stadium announced the start of the game. スタジアムのアナウンサーが試合開始を告げました。The news announcer reported on the traffic jam. The news announcer reported on the traffic jam. ニュースのアナウンサーが渋滞について報告しました。The announcer on the radio wished everyone a good morning. The announcer on the radio wished everyone a good morning. ラジオのアナウンサーが皆さんにおはようと言いました。Fire is hot. Fire is hot. 火は熱いです。Don't touch the fire. Don't touch the fire. 火に触らないでください。Fire gives us light. Fire gives us light. 火は光を与えてくれます。Fire can cook food. Fire can cook food.
火で食べ物を調理できます。Fire can be dangerous. Fire can be dangerous. 火は危険です。Firefighters put out fires. Firefighters put out fires. 消防士は火を消します。Fire can make smoke. Fire can make smoke. 火は煙を出すことがあります。We need firewood to make a fire. We need firewood to make a fire. 火を起こすために薪が必要です。Fire can melt ice. Fire can melt ice. 火は氷を溶かすことができます。Fire can be used to stay warm. Fire can be used to stay warm. 火は暖かくするために使えます。Fireworks are beautiful. Fireworks are beautiful. 花火はきれいです。Fire needs oxygen to burn. Fire needs oxygen to burn. 火は燃えるために酸素が必要です。The customer bought a toy. The customer bought a toy. お客さんはおもちゃを買いました。The customer asked for help. The customer asked for help. お客さんは助けを求めました。The customer smiled at the cashier. The customer smiled at the cashier. お客さんはレジ係に微笑みました。The customer returned the shirt. The customer returned the shirt. お客さんはシャツを返品しました。The customer said, "Thank you." The customer said, "Thank you." お客さんはありがとうと言いました。The customer paid with a credit card. The customer paid with a credit card. お客さんはクレジットカードで支払いました。The customer tried on a hat. The customer tried on a hat. お客さんは帽子を試着しました。The customer ordered a pizza. The customer ordered a pizza. お客さんはピザを注文しました。The customer waited in line. The customer waited in line. お客さんは列で待ちました。The customer received a gift. The customer received a gift. お客さんはプレゼントをもらいました。The customer asked for a menu. The customer asked for a menu. お客さんはメニューを頼みました。The customer left a tip. The customer left a tip. お客さんはチップを置きました。Be careful with the delicate flowers. Be careful with the delicate flowers. デリケートな花に気をつけてください。The delicate china teacup is beautiful. The delicate china teacup is beautiful. デリケートな中国のティーカップは美しいです。Handle the delicate glass ornament gently. Handle the delicate glass ornament gently. デリケートなガラスの装飾品を優しく扱ってください。The butterfly's wings are delicate. The butterfly's wings are delicate. 蝶の羽はデリケートです。The baby bird is delicate and needs care. The baby bird is delicate and needs care. ヒナの鳥はデリケートで世話が必要です。The delicate lace on the dress is pretty. The delicate lace on the dress is pretty. ドレスのデリケートなレースはきれいです。The delicate music made me feel calm.
The delicate music made me feel calm. デリケートな音楽は私を落ち着かせました。The delicate snowflake melted in my hand. The delicate snowflake melted in my hand. デリケートな雪の結晶が私の手で溶けました。The delicate soap smells lovely. The delicate soap smells lovely. デリケートな石鹸はいい香りがします。The delicate fabric feels soft. The delicate fabric feels soft. デリケートな生地は柔らかいです。The delicate china doll is fragile. The delicate china doll is fragile. デリケートな中国の人形は壊れやすいです。The delicate spiderweb sparkled in the sunlight. The delicate spiderweb sparkled in the sunlight. デリケートな蜘蛛の巣が太陽の光でキラキラと輝きました。Water was scarce in the desert. Water was scarce in the desert. 砂漠では水が不足していました。During the drought, food became scarce. During the drought, food became scarce. 干ばつの間、食べ物が不足しました。The treasure was hidden in a scarce place. The treasure was hidden in a scarce place. 宝物は希少な場所に隠されていました。Scarce resources need to be used wisely. Scarce resources need to be used wisely. 希少な資源は賢く使う必要があります。The library had scarce books on dinosaurs. The library had scarce books on dinosaurs. 図書館には恐竜に関する本が少なかったです。During winter, fresh fruits are scarce. During winter, fresh fruits are scarce. 冬には新鮮な果物が少ないです。The rare flower was scarce in the wild. The rare flower was scarce in the wild. その珍しい花は野生では少なかったです。Scarce sunlight made the plants weak. Scarce sunlight made the plants weak. 光が少ないと植物は弱くなります。The village had scarce electricity supply. The village had scarce electricity supply. その村では電気が不足していました。Scarce snowfall disappointed the children. Scarce snowfall disappointed the children. 少ない降雪で子供たちはがっかりしました。Scarce parking space made it hard to find a spot. Scarce parking space made it hard to find a spot. 駐車スペースが少なくて場所を見つけるのが難しかったです。The scarce toys were quickly sold out. The scarce toys were quickly sold out. 希少なおもちゃはすぐに売り切れました。I love doing math calculations. I love doing math calculations. 私は数学の計算が大好きです。Addition is a type of calculation. Addition is a type of calculation. 足し算は計算の一種です。Subtraction is another type of calculation. Subtraction is another type of calculation. 引き算も別の計算方法です。Multiplication is a fun calculation. Multiplication is a fun calculation. 掛け算は楽しい計算です。Division is a useful calculation. Division is a useful calculation. 割り算は役に立つ計算です。Calculations help us solve problems. Calculations help us solve problems. 計算は問題を解くのに役立ちます。
I can do simple calculations in my head. I can do simple calculations in my head. 頭の中で簡単な計算ができます。Calculations can be done using a calculator. Calculations can be done using a calculator. 計算は電卓を使って行うことができます。I learned a new calculation method today. I learned a new calculation method today. 今日、新しい計算方法を学びました。Calculations are like puzzles for the brain. Calculations are like puzzles for the brain. 計算は脳のパズルのようです。I practice my calculations every day. I practice my calculations every day. 毎日、計算の練習をしています。Calculations can be easy if we practice. Calculations can be easy if we practice. 練習すれば計算は簡単になります。I love to read a good story. I love to read a good story. 私は良い物語を読むのが大好きです。My mom tells me a bedtime story every night. My mom tells me a bedtime story every night. 母は毎晩寝る前に私にお話をしてくれます。Once upon a time, there was a little girl named Alice. Once upon a time, there was a little girl named Alice. 昔々、アリスという小さな女の子がいました。Let's create our own story with colorful pictures. Let's create our own story with colorful pictures. 私たち自身のカラフルな絵で物語を作りましょう。The story had a happy ending. The story had a happy ending. その物語には幸せな結末がありました。We can learn many things from a good story. We can learn many things from a good story. 良い物語からはたくさんのことを学ぶことができます。The storybook is filled with beautiful illustrations. The storybook is filled with beautiful illustrations. その絵本には美しいイラストがいっぱいです。Let's take turns and each create a part of the story. Let's take turns and each create a part of the story. 交代で物語の一部を作りましょう。The story made me laugh so hard. The story made me laugh so hard. その物語は私をとても笑わせました。I can't wait to hear the next chapter of the story. I can't wait to hear the next chapter of the story. 次の章の物語が聞けるのが待ちきれません。The story teaches us to be kind to others. The story teaches us to be kind to others. その物語は他人に親切にすることを教えてくれます。I want to write my own storybook someday. I want to write my own storybook someday. いつか自分自身の絵本を書きたいです。I am confused about which toy to play with. I am confused about which toy to play with. どのおもちゃで遊ぶか迷っています。The puzzle pieces are all mixed up, and it confuses me. The puzzle pieces are all mixed up, and it confuses me. パズルのピースがごちゃ混ぜになっていて、私を混乱させます。The directions on the map are confusing. The directions on the map are confusing. 地図の説明がわかりにくいです。My teacher's explanation confuses me sometimes. My teacher's explanation confuses me sometimes. 先生の説明は時々私を混乱させます。Differentiating between twins can be confusing.
Differentiating between twins can be confusing. 双子の区別は混乱することがあります。The new math concept confuses me, but I will keep trying. The new math concept confuses me, but I will keep trying. 新しい数学の概念が私を混乱させますが、頑張ります。The jumbled letters in the word confuse me. The jumbled letters in the word confuse me. 単語の文字がごちゃ混ぜになっていて、私を混乱させます。The tricky riddle confuses everyone. The tricky riddle confuses everyone. 難しいなぞなぞはみんなを混乱させます。The different bus routes can be confusing. The different bus routes can be confusing. 異なるバスの路線は混乱することがあります。The overlapping voices confuse me during a crowded party. The overlapping voices confuse me during a crowded party. 混雑したパーティーで重なる声が私を混乱させます。The identical outfits of the dance group confuse the audience. The identical outfits of the dance group confuse the audience. ダンスグループの同じ衣装が観客を混乱させます。The conflicting instructions confuse me on what to do. The conflicting instructions confuse me on what to do. 矛盾する指示が何をすべきか私を混乱させます。I have a big supply of crayons. I have a big supply of crayons. 私はたくさんのクレヨンを持っています。The store has a good supply of toys. The store has a good supply of toys. その店はおもちゃの供給が良いです。We need to supply food for the picnic. We need to supply food for the picnic. ピクニックのために食べ物を用意しなければなりません。The teacher will supply us with pencils. The teacher will supply us with pencils. 先生が私たちに鉛筆を提供してくれます。Can you supply me with a pen? Can you supply me with a pen? ペンを提供してもらえますか？ The water supply in the house is not working. The water supply in the house is not working. 家の水道が動いていません。We need to check the gas supply in the kitchen. We need to check the gas supply in the kitchen. 台所のガス供給を確認する必要があります。The power supply went out during the storm. The power supply went out during the storm. 嵐の間に電源が切れました。The supply of books at the library is amazing. The supply of books at the library is amazing. 図書館の本の供給は素晴らしいです。The store needs to restock its supply of snacks. The store needs to restock its supply of snacks. その店はお菓子の供給を補充する必要があります。The farmer supplies fresh vegetables to the market. The farmer supplies fresh vegetables to the market. その農家は新鮮な野菜を市場に供給しています。We should always conserve our water supply. We should always conserve our water supply. 私たちは常に水の供給を節約すべきです。I will sweep the floor. I will sweep the floor. 床を掃除します。The broom can sweep up the dirt. The broom can sweep up the dirt. ほうきでゴミを掃くことができます。Mom likes to sweep the leaves in the garden. Mom likes to sweep the leaves in the garden.
お母さんは庭の葉を吐くのが好きです。The wind can sweep away the clouds. The wind can sweep away the clouds. 風は雲を吹き飛ばすことができます。Let's sweep the dust off the table. Let's sweep the dust off the table. テーブルの上のほこりを掃除しましょう。The janitor will sweep the school hallway. The janitor will sweep the school hallway. 掃除係が学校の廊下を掃くでしょう。I need to sweep the cobwebs from the ceiling. I need to sweep the cobwebs from the ceiling. 天井の蜘蛛の巣を掃除しなければなりません。